La carta de vòts. Le paure Fermin naishèt pas jos un bon astre, mès puslèu jol signe de la consanguinitat. Tant val dire que teniá pas lum de pertot. Mès son avenidor èra ja tot traçat. Quand l'Andrenon, l'actual pepiòt del vilatge, se moririá, es le Fermin qu'auriá la plaça. Lei parents çaquelà èran aluserpits e brica dins la parentat. Alavetz se pensava a l'oncle Janon, dit Traucabufas. A l'epòca que vos parli, aquelas causas se pensavan, mès se'n parlava pas. Mès sabètz, d'unis parlan en pensant. Tot pichon le Fermin èra tan polit e manhagon qu'i diguèron Minon. E lèu le cridèron Minon, Minon! Per las velhadas, la familha se recantonava al canton, lei charraires charravan, las brocairas brocavan, les que sabián legir o que ne fasián mina, legissián un vièlh jornal e le Minon jogava amb le gaton. Talament qu'un ser, a fòrça de se fèr embaranar, e ben le gaton le graufinhèc. Las arpas raièron al roge la pèl tendra. E le gafet piulava, bramava, plorava, e tanben sa maire, per le consolar, i balhèc una carta de bona annada. Sètz pas de la darrièra gatonada, vos sovenètz de segur d'aquelas cartas de vòts que s'enviavan pel primièr de l'an. Representavan sovent un païsatge d'ivèrn, amb d'aibres e tets cubèrts de glaç, que res que d'agaitar vos portava pèl de galina. Le Minon tant se la badèc aquela carta que ne desbrembèc de cainar. E mès davant aquelas maravilhas, demandèc un gredon en precisant: Es per escriure la carta a l'oncle Janon. Mès sabes pas escriure, fasquèc remarcar sa maire. Bon, aquò rai, ça diguèc le paire, l'oncle Janon sap pas legir.